Praise the Lord. Hallelujah. Sir, Isor laga naam para apuni ke salam di ase. Apuni etu laga video dekhishe koile tu apuni bi Isor ke dhanyabad di kena sabi. Kile mane Isor para ki koi kena ase, ami apuni logote etu kobole mon ase. Kile mane Isor icha hua tu ami rukhai kena rakhibole napare. Aro ama khan jani ase, we cannot able to stop the will of God. Etu tu eneka koi kena ase. Isor kobi koa tu etu ami ke koishe. Etu apuni laga mon tu ekbar Isor ke dibi, eneka kobi de koi kena Isor para apuni laga mon tu mangi ase de, sir. Aro scriptures, Bible verse bi tai dekhaishe, etu khan bi ami apuni ke share kuribole mon ase. Romans 14:7 te likhishe, "None of us can live or die himself." Eneka likhi kena ase. Hoi, ama khan la khushi thakibole napare. Etu nimite Isor etu kotha tu apuni ke kobi koi kena koi ase. Aro Romans 10:13 te bi koishe, kun para Isor laga naam matibo, etu tu bachibo, eneka koi kena ase. Aro Bible verse ekta etu bi koishe, Matthew 21:22 te koishe, kun para biswas kori kena pratna koribo, etu tu receive hobo, eneka koi kena ase. Isor para ami etu dekha time te etu chorus tu bi koi kena hunabi de, eneka koi kena ase. Ami etu chorus bi apuni ke koi kena hunabo. You're all I need. You're all I need. Jesus, you're all I need. Yes, Lord. You're all I need. You're all I need. Jesus, you're all I need. You're all I need. You're all I need. Jesus, you're all I need. Aro Isore etia Bible verse dekha ase ami ke, to ami etu bi apuni ke share kuribo. Mark 8:36, 37 te likhishe, apuni dunia tu pura loishe koile bi, apuni laga atma haraishe koile tu, etu laga bodoli ki dibo, eneka koi kena ase. Hoi, sir, apuni dunia te tu raja ase. Kintu Isor duijon laga majo te relation tu kineka ase ho, etu bi, etu tu apuni hi janibo, sir. Etu para etu bi share kuri ase. Aro Isor icha ase koile tu, ami etu bi apuni ke kobole mon ase. John laga church te apuni jai, etu church te ek bar bi ami homoi lobo paribo na naparibo ho? Tate ami ahi kena kotha koishe koile tu, generation to generation laga blessing bi Isor para ama khan ke dibo pare. Aro apuni personally invite kurale bi, etu bi eku nohoi, ami bi ahi kena log kuribo, ahi kena Jisu Khrista naam para Isor ki koishe, etu apuni bi share kuri ase, aro apuni bi Isor laga naam para dhanyabad di ase. Thank you.